dorn aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'naaiv buatc jiu-baang zoux duqv da'naaiv hlo, horpc deix Ging-Sou za'gengh a'hneiv haic. Yie laaic duqv faan ziangx Ging-Sou ziangx aqv mv bei nor, mv zuqc zoux haaix nyungc aqv mv bei nor. Mv baac faan ziangx Ging-Sou corc aengx maaih gong zoux nyei oc. Da'naaiv houc mbuo nyei Ging-Sou yie gengh laengz zingh Tin-Hungh. Yie mv hiuv duqv hnangv nor, sou wuov zanc mv hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv nyei sic haih cuotv daaih longc haaix hlo oc. Yie ganh yaac mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, naaiv dorc mbuo, ninh mbuo, yie mbuo yiem jienv maengx mbong wuov zanc, mv maaih sienx Yesu nyei mienh, kungx yie ganh nduqc buonc hnangv. Buang jienv m'nqorngv, diev jienv, zuov jienv sienx. Nqa'haav buatc naaiv dorc, fai orn dorc taux ndaangc, taux daaih nor caux yie mbuo yiem, yie mbuo gomv duqv norm nqanh, nqanh biauv bun ninh yiem, ninh njaaux deix, jiez gorn njaaux deix sou nzaangc yie mbuo, dauh dauh yaac hoqc deix wuov, gauh zoux gaeqv zaangc lorqc haic. Se naaiv yie naaic jiez gorn hoqc jienv daaih, maaih naaiv fai orn dorc yiem wuov jiez gorn zoux gong, daaih gunv zoux gunv maaih dauh baav dauh baav sienx jienv daaih. Yie mv maaih mbu'ziex hnyangx, maiv deix ziangh hoc nyei, fai orn dorc ninh yiem gau wuov norm nqanh liuh, douz yaac zorqv ninh nyei buov nzengc mi'aqv. Weic zuqc maaih nyei gorx gueic fuqv, ninh korv-lienh haic fai orn dorc ninh wuov zanc mv gaengh maaih nqaeqv longc corc buov douz taanx. Naaiv ninh buov duqv yietc tongv taanx daaih, jien-jaang wetv cuotv daaih siang nyei liuz aqv, dorh mingh bun fai orn dorc. Fai orn dorc dorh mingh douz jienv tongv zorqv wuov ninh nyei lui-houx huv gomv jienv. Za'heix wuov la'fapv damh zuqc ninh nyei taanx lui-hlopv nor. Ninh gomv jienv maaih mienh daaih heuc ninh mingh wuov ngaanc laangz mangc, mangc wuov dauh mv bei mv longx. Ninh jien-jaang cuotv mingh taux wuov ngaanc laangz aqv, dangh haiz fu'jueiv heuc jienv daaih gorngv, Douz zieqc biauv loh, douz zieqc biauv. Faaux mingh ga'naaiv yietc norm biauv douz zieqc nzengc aqv. Maiv maaih haaix nyungc aqv. Liemh ninh nyei kuv yien, liemh ninh nyei lui-houx yaac maiv maaih zuqc aqv. Yie mbuo zuqc bun yie mbuo nyei lui-houx ninh, ninh zuqc. Mv baac yie mbuo nyei lui-houx caux ninh nyei lui-houx se mv fih lomh, mv fih hnangv oc. Duqv deix nyei bun ninh zuqc jiex yietc muonz nqa'haav ninh aengx cuotv zingh haiv mingh mbuo nyei domh zuangx biauv wuov, oix lui-houx zuqc. Yie naaic nqa'haav yie mbuo aengx zoux nzunc, zoux nzunc fih hnangv nyei gomv nqaan. Gomv nqaan daaih nor ninh yiem gau ninh cuotv mi'aqv. Naaiv naaic dorc aengx taux daaih aengx nzipc jienv yiem norm biauv. Yiem gau naaic dorc gorngv mbuox yie, mbuo zuqc faan Ging-Sou aqv, maiv maaih Ging-Sou longc. Yie gorngv mienh ndongc naaiv zoqc naaiv faan Ging-Sou daaih mbuo haaix dauh funx taux yie mbuo ganh nyei mienh hnangv oc. Mv funx taux ga'nyiec, mv funx taux ganh norm guoqv nyei mienh wuov zanc, mbuo njien m'zing yaac mv gaengh mangc go, m'normh yaac mv gaengh ndaauv, aengx cuotv ga'nyiec. Ga'naaiv Ging-Sou naaiv faan, faan daaih hnangv haaix nor bun haaix dauh longx, mv baac naaic dorc gorngv funx faan aqv, mbuo zoux jienv mingh. Hnangv nor yie mbuo jiez gorn zoux jangx ziux mangc cuotv deix Yo^han Sou, Maako Sou, Lugaa Sou la'haaix zoux jienv ndaangc. Nqa'haav ninh gorngv mbuo zuqc za'gengh faan nor, yie gorngv, yie hnangv nor faan Ging-Sou oc, yie duqv deix baav hnangv gorx gaic hnangv, mv haih zoux lorqc. Ninh gorngv, se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, mbuo haih zoux duqv nyei. Wuov zanc faan yaac mv jangx naaic ga'naaiv mbuo zoux mbu'ziex hnyangx ziangx. Yaac mv jangx naaic gorngv nziex zoux hnoi baav mv bei, mv jangx naaic ninh oc, zoux gau buangv naaiv 27 hnyangx. Yie duqv gorngv wuov zanc ninh gorngv 27 hnyangx ziangx yie zungv laengz mv bei. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic dorc gorngv nor, yie mbuo gengh kouv nyei. Yie mbuo faan wuov zanc yie mbuo naaiv dorc nqa'haav dongh wuov douz zieqc, mienh mbungv laangz nyei, siang mienh nyei laangz wuov norm hnyangx, ninh aengx tov duqv deix ninh mbuo nyei gorn nyei nyaanh, aengx gomv duqv norm ndiangx-biauv, gomv ga'mbuangv, aengx faaux pang hlang deix nyei. Hnangv nor dongh yie mbuo yiem faan Ging-Sou wuov bung wuov norm qongx, doix zuqc nqa'haav hitv mbuo mba'hnoi cuotv wuov bung naaiv ziux bieqc daaih. Bun yie mbuo yuoqv gau hnangv dapv zorqv norm jai dapv jienv zaangc nor, zaangc yie mbuo i dauh. Kouv gau mv hungx aqv. Za'gau yie mbuo nqa'haav yie mbuo zuqc suiv mingh nqa'haav maengx ninh nyei biauv, nqa'haav maengx wuov, aengx maaih i norm wuom-tongv dongh wuov mbaengx naaiv nyungc wuov, yuoqv haic. Mbuo zorqv wuov bungx buangv i norm tongv. Ninh bieqc nor, yie bieqc nor. Yie mingh zorqv sou donv jienv wuov hlang nyei dorngx deix wuov, bun mbuo yiemx taux naaiv daaih, yie mbuo laangh faanh Ging-Sou. Diev ziex hnyangx kouv gau naaiv nqa'haav, naaiv bung nyei jiu-baang mienh nzuonx mingh mangc yie mbuo nyei kouv naanc. Naaiv ninh mbuo aengx bun nyaanh yie mbuo nzuonx mingh, yie mbuo gomv duqv norm daaih zorqv aengx an jienv liuz, yie mbuo cingx daaih duqv puix yiem deix. Hnangv nor yie naaic daaih faan jienv daaih, yie ganh yaac mv zuqc fiev, naaiv dorc ganh fiev. Ninh zorqv ninh nyei sou, zorqv ninh nyei waac gorngv daaih heuc yie lorz mienh waac hietv, faan gaax mv joux waac benx mienh waac hnangv haaix nor. Gorngv maaih deix ziangh hoc kouv daaih, gorngv naaiv zoux ganh nyungc gong nor, yie zungv guangc buoz zaux mingh lauh aqv. Mv baac laaix zoux Tin-Hungh nyei gong, mv haih guangc oc, mbuo duqv laengz zingh Tin-Hungh daaih. Hnangv naaic dorc gorngv nor, yie mbuo maaih deix ziangh hoc zungv hnangv ninh qiex jiez nor, yie yaac longx, yie qiex jiez ninh yaac longx. Maaih deix ziangh hoc nor, se gorngv hnangv mbuo zoux ganh nyungc gong nor, zungv haih mbaix dieh mbaix dangx nyei lorqc. Mv zeiz gorngv kungx nzaeng deix jaax zungv nauc domh jaax nyei. Gorngv se weic Tin-Hungh nyei gong mbuo mv zeiz nauc domh jaax, mbuo zuqc domh caangh laangh. Yie mbuo dingc jienv caangh laangh ziex ziex norm ziangh hoc caangh laangh aengx hnamv. Yie gorngv mbuox ninh, guaih longc deix janx waac zorc, ninh gorngv maiv duqv. Yie gorngv, hnangv naaic janx-taiv waac longc, longc kaeqv waac zorc deix gaav deix daaih longc, gorngv maiv duqv. Oix zuqc longc nzengc wuov mienh waac, mv bun zorc bieqc nyungc nyei waac. Liemh wuov loz-sou wuov baan wuov, ninh mbuo zinh ndaangc guei mengh wuov janx gorngv faan daaih wuov baan Ging-Sou. Wuov baan Ging-Sou maaih joux baav benx Janx-Kaeqv waac, ninh mbuo yaac zieqv mv duqv. Naaiv doic waac yie nzauz cuotv nzengc deix waac. Bun longc yietc nyungc nyei waac zorc, za'gengh benx mienh waac nzengc hnangv. Weic naaiv bun yie haiz kouv jiex ndaangc aqv. Weic zuqc yie mv hoqc jiex, mv hoqc jiex sou, mv hoqc jiex nzaangc, mv hoqc jiex waac. A'jang ninh gorngv yie benx zien mienh, ninh benx jaav mienh. Mv baac ih zanc haiz ninh gorngv ninh yiem mienh dorngx gorngv mienh waac, nyanc mienh hnaangx, mbeix mbeix a'mbeix mienh mbeix. Yie biauv yie mbuo diev maengx oc, ninh nyei biauv yie mbuo maengx. Se gorngv haaix zanc jienh nor yangh jauv. Se gorngv haaix zanc kouv nor, duqv wuov lueic nyei hnoi, kouv nyei hnoi yangh jauv hnangv nor. Faaux taux ninh gaengh ndaangc, ninh gorngv, Good morning. Yie gorngv, Mv bei. Gorngv laengz oc, gorngv laengz good morning. Weic zuqc yie mv deix mienh waac nor gengh, za'gengh aqc duqv lorz haic. Se gorngv mbuo hnamv taux pou-tong nyei waac nor, mbuo haih lorz duqv longc nyei, mv baac faan Ging-Sou za'gengh aqc haic. Weic zuqc waac camv nyei, mv baac mbuo lorz ginv cuotv daaih longc. Faan jienv mingh, faan jienv mingh nor, maaih deix ziangh hoc haiz jienh nyei, maaih deix ziangh hoc haiz lueic, mv hiuv zoux haaix nyungc yaac mv hiuv. Mv baac yie oix doqc yiemc Ging-Sou bun mbuo muangx gaax. Yie ganh yie yaac mv hiuv yie haih zoux naaiv nyungc gong. Buatc naaiv yiemc Ging-Sou naaiv yiem Gaa^laa^tie 1 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Mv baac yie maiv gaengh cuotv seix wuov zanc, Tin-Hungh ginv yie daaih, yaac ei ninh nyei eix heuc yie fu-sux ninh. Tin-Hungh nyei waac gorngv ziangx oc, yie funx jienv caux naaiv dorc zoux hnoi faav gong hnangv yie mingh zoux nyei ndiangx-ndeic aqv. Weic zuqc hnoi-hnoi baac mienh jangx jangx nyei mingh zaangv liangx zoux gong, hnamv taux zoux ndeic nyei mienh ninh mbuo ndongc naaic, hnoi-hnoi yietc hnoi zaqv duqv yietc luic nor, zaqv duqv yietc luic oc. Ninh mbuo nyei liangx-luic yietc hnoi maaih deix wuonc duqv nda'naaiv hnangv. Aeqv, ninh mbuo nyei liangx-luic yietc hnoi zaqv duqv yietc bungx yietc pienx nyei oc, haaix jangx. Hnamv taux deix jauv nor, oix guangc jienv mingh zoux ndeic. Mv baac buatc naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv ninh ginv yie daaih. Ninh mv gaengh cuotv seix wuov zanc ninh zungv ginv yie daaih, ei ninh nyei za'eix heuc yie fu-sux ninh. Hnangv nor mbuo duqv Tin-Hungh nyei en, duqv Tin-Hungh zingh nyeic, Yie maiv zeiz yie guai, yie se yietc dauh se dongh hngongx nyei, yaac mv hiuv haaix nyungc camv, gengh haih gorngv joux mienh waac hnangv. Tin-Hungh longc yie zoux nyei gong, yie gengh laengz zingh Tin-Hungh bun yie zoux nyei gong aengx haih cuotv naaiv deix Ging-Sou daaih ndongc naaiv camv, aengx bun duqv lungh ndiev mienh hiuv duqv Tin-Hungh, yaac bun yiem kouv naanc nyei, yiem mienv gu'nyuoz nyei mv deix mienh haih biaux ndutv kouv naanc nyei jauv weic Ging-Sou njaaux ninh mbuo. Yie gengh laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh tengx yie mbuo nor, yie mbuo maiv haih zoux mv duqv. Yaac laengz zingh mienh muoz-doic camv nyei weic yie mbuo daux gaux fongv jienv yie mbuo, yaac bouh jienv yie mbuo, tengx yie mbuo haih zoux duqv ziangx. Yie fu'jueiv yaac buatc yie zoux gong, ninh mbuo yaac mv heuc yie zoux haaix nyungc. Ndorm muonz nor yie zoux deix ndorm muonz gong, mv baac cuotv liuz naaiv ninh mbuo mv heuc yie zoux haaix nyungc. Yie auv mv baac ninh buatc yie zoux deix gong kouv nor, ninh yaac mv aapv yie zoux haaix nyungc. Ninh liuc leiz naaic hnaangx bun yie nyanc, yie nzuonx mingh zoux yie hitv kuonx. Yie nzuonx mingh nor yie bueix njiec hitv kuonx. Ninh heuc yie nyanc hnaangx, yie gorngv zuov dangh, yie hitv dangh kuonx kouv haic. Nqa'haav yie cingx daaih jiez sin nyanc hnaangx, aengx mingh zoux gong. Yie laengz zingh Tin-Hungh naaiv za'gengh maaih ziex nyungc bun yie nyei hnyouv maaih baengh orn, se weic zuqc Ging-Sou nyei waac orn yie nyei hnyouv, aengx hmuangv doic fai deic-bung mienh daux gaux nyei waac se tengx yie mbuo haih zoux duqv ziangx Ging-Sou. Yie laengz zingh Tin-Hungh. Yie yaac duqv daaih naaiv deic-bung i nzunc oc, 1996 yie daaih nzunc, aengx taux 2003 yie daaih nzunc. Yaac laengz zingh gorx-youz ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv naaic taux Ging-Sou nyei jauv camv nyei. Taux hnangv nor jiu-baang ninh mbuo naaic gaax, Ging-Sou faan taux haaix aqv? Haaix zanc ziangx? Yie gorngv mv gaengh hiuv haaix zanc ziangx, oix zuqc sueih jienv hnangv. Haaix zanc ziangx daaih maanc mbuox. Da'nyeic nzunc yaac aengx haiz mienh naaic nyei. Yie yiem hnyouv caux yie ganh caangh laangh. Yie gorngv, 2003 daaih liuz nor, Ging-Sou mv ziangx nor yie mv haih daaih naaiv deic-bung. Se gorngv yie aengx daaih Ging-Sou mv ziangx yie daaih nor, ninh mbuo naaic gaax haaix zanc ziangx nor yie mv maaih waac daux ninh mbuo. Hnangv nor yie gengh zuov jienv caux yie nyei hnyouv caangh laangh liuz, ngaengc jienv gorngv, zuov taux Ging-Sou ziangx, cingx daaih lorz ziangh hoc daaih naaiv deic-bung nziaauc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh Ging-Sou ziangx, meih mbuo yaac aengx koi jauv dorh yie mbuo daaih naaiv caux jienv houc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo zipv nyei jauv mbuo yaac zoux benx dongh mbuoqc horngh nyei sic oc. Mbuo duqv Ging-Sou longc yaac benx dongh mbuoqc horngh nyei sic za'gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo mv gaengh duqv longc wuov zanc, yie mbuo duqv longc liuz aqv, mv baac aengx haiz meih mbuo mv bung gorngv Ging-Sou taux meih mbuo nyei jiu-baang. Yaac aengx haiz gorngv meih mbuo ziex norm jiu-baang nyei yaac mingh houc jienv zorqv Ging-Sou longc, yie mbuo yaac duqv haiz yienx naaic, gengh a'hneiv haic. Yie mbuo bung, yie mbuo jiu-baang nyei mienh, mbuo nyei mv bung nyei Ging-Sou taux daaih meih mbuo zorqv longc wuov zanc nor, mbuo yaac ziex norm jiu-baang dorh jienv cie mingh tor, aengx yie mbuo zoux jorm houc Ging-Sou. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei seix, yie mbuo fungx bun Tin-Hungh mi'aqv. Yie mbuo nyei cun-gaeng, yie mbuo zoux 27 hnyangx nyei cun-gaeng, ih zanc zuoqc daaih fungx bun lungh ndiev mienh nyanc yie mbuo nyei cun-gaeng. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yaac mv daan yie mbuo ganh laengz zingh hnangv, daaih meih mbuo yaac buatc meih mbuo za'gengh a'hneiv jorm hnyouv haic. Naaiv se dor-ziec Tin-Hungh. Yie mv haih gorngv haaix nyungc camv, yie se laengz zingh gorngv nzengc.